dari Jemen TV, kamu untuk pelahau Marsinilis, ia programa FETO IHA KAREIRA. Jadi sang uang lorongnya itu sebuah ramu untuk kita nih FETO potensial ide yang bermak saya nih sang empresaria ia arik ketrinya. Temennya betul sebetulnya dari Jemen TV sih yang bermak kurioso karakter nih semennya. Firma itu sebuah ramu untuk nih profil barak firma. FETO nih be suksesu, FETO nih bela tau kau dihakat ba uang. Ia konsistensia, fokus, no servisu makas. Sucesso lao sareba o sanghira mak oetang husi onye negosio. Mai be, o insao bele muda ema selok ni moris. FETO nebe sucesso, FETO nebe hari ni airing meeting no firme. La bele mehide to di sai sucesso. Mai be, o insa ita tenke servisu makas ho di sai sucesso. Ana Gama da Costa Lobo moris e vikeke la kluta ia lorong sanulo resensia fulan Julio tinang rihum ida atusia nem nulo resensia. Kabing ho Senyor João de Jesus Costa e Baptista no iha oang hamutuk na ingwalo, FETO hat no manihat. Ana Gama da Costa Lobo no dar FETO potensial ni be sucesso iha ni estudo, ni serviço no saiha ni sanfeng inang no empresária ida. Remata ni Escola Ensino Superior iha área Sistema Governação Unian. Iha tang experiência lubukida iha Agência Internacional Balong. Mas ki iha tang experiência kapas tebes iha ni serviço anterior. Mai be ikus mai, nia decidi ho di lokerasi kampu de trabalho ho di sai hanesang empresaria iha area catering. Husi ida ni, nia konsege fa servisu ba ema lubuk ida ho di bele sustenta sirani familia. Ita bele dihang katak nia FETO ida ni be fom bot no dominan. Buat hotu ni halo, nia sempre involve maroma. Tamba ba nia, buat hotu ni be nia hetan grasa husi nai. Chave ho di sai sucesso e a ponto balong ni be importante tebes. La bele la kung espiritu brani, viar ang, fokus ba itenye mehi, atudu atitudi ni be diak, honestidade, no respeito ba servisu, konsistensia, no tenki matenek maneja tempo entre familia no servisu. No importante liu, mak sempre lori maromat, e a itenye moris lor lorong. Kalau sekitar Jemen TV, ini nama profil pada khusus Senyora Ana Gama da Costa Lobo. Di rumah yang sudah ada lia Senyora Ana ihannya residensia. Isensa. Hai, Loron Dia. Loron Dia, Senyora Ana. Dia. Kamu lima. Ah, Dia. Mama kene. Ah, Dia. Dia, aku brigada. Telespectadores de Jemen TV, horas na edição, vamos ter com a senhora Ana Gama da Costa Lobo, bem uma canção empresária e a área que trinha. Também é o cidadão ali diretamente com a senhora Ana. E aqui o segmento de nem a minha cara que tu sou com a senhora Ana e a experiência de estudo nenhã, antes de estar uma carreira profissional nenhã. Também a senhora Ana bela descreve com a experiência de estudo, a rua e ensino básico, também a rua e ensino superior. Eu, a rua e ensino básico, ia tempo português que era, mas bem ao todo tinha primeira classe. Depois ia ocupação Indonésia, ao continua a filha falar no ensino básico e ao ramata ia 1982. Depois ao continua a filha falar ia ao ensino básico ia pré secundário e ao ramata ia 1985. Depois ao continua a filha falar ao minha escola ia secundária. Hau ramata ia 1988. Depois hau ramata tihusi hau niya estudo ia secundario. Hau niya inang ama sira, hau niya familia, hau niya maualin sira. Encouraging hau, hakarak nafatin suporta hau, atu hau bele kontuna nafatin hau niya estudo ia nivel universidade. May be tambah, momento na ba hau kunye setona, hau niya namorado, na be mag oras niya say hau niya sa hau niya kabeng mane. Ya, momento na ba hau la amnar kunya si malu tona antau hau la konsege ba hau hau ni estudo i ami forma ulu familia. Depois je forma tia familia antau hau ni na aman sira hau hau ni kabeng encouraging fila pali hau sira motiva fila pali hau atu hau na fatin tenki untuk no hau ni estudo i hau nivel universidade. Antau ya tempo na ba i 1992 hau kontinua fila pali hau ni estudo i hau nivel universidade i hau konsege ramata duni iha hanya nivel universidadina iha 2000. Dia kono ba sekolah ya studio iha
nível ensino superior em Nian. No momento no bar, foi estudo com a área cedo e depois escola em Nianca ou escola Railio. No momento no bar, foi a minha estudo né, Halailuba e a ciência e governação e ali a Indonésia Caribean e o mundo pemerintahan. No momento no bar, 1992 né, a escola e a né, escola e a Itenrain. No momento no bar, a universidade da primeiro hari e a né, muito mahanaran de um time, a Universidade Timor-Timor, então em momento no bar, a escola do Nihan né, mas beto e a 99 né, da refúgio para a Kupang. How continue in Bali? How hasai how niya isensatura ne iha Kupang Indonesia? Oh, antaw eskola tayo siya, depois mo continue na Bali. Ni ari mo na pati ng hanesa? Sim, los. Na pati niya CNC Gobernasyon. Tiyak tama sa mga ka senyora na karakili ari estudyo ko na ba sistema gobernasyon? Sistema gobernasyon sa lahat. Sim. In momento na ba hamos serviço na galera, hamos in momento na ba yah tempo ko pasa Indonesia, hamos serviço na anesa funcionária pública, hamos sacar katene client liu ko na ba sa ida mga governasyon, antaw hawili ko na ba idani. Antaw serviço tiyak magdapos senyora na continue. Sim, in momento na ba haw di samping haw halahon estudo, hamos anesa funcionário. Durante halaw estudia Indonesia, tanpa crise, depois lá e vamos lá. E também a gente está com a gente lá no estudo. E no momento não vamos, família toma o barro, a senhora Ana Mesa, que não continua estudando lá. Lá é a família, a Uansira, a Cabe, a Mihuti, a Naba. Ok, então as suas dificuldades, também a gente está com o ambiente, né? Não mostra o ambiente, não é diferente. Então a dificuldade é mesmo que a senhora Ana enfrenta durante ela estudar na Indonésia. Wahira hawala hani studio iha Indonesia, dificuldade na bema kawhetane iha. Primero tambah hating ke fahe hani tempo hating manage hani tempo di dia, kodi fahe ba nar tulu, nar ida makane sang feng, ida hane sang inang, ida hane sang fungsionari publika no estudante. Maybe tambah grasa maromak ni niang. Hani uang siro tu hati ni hau, mahau ema estudante siram urus lalu menyibukkan hau. Antau mas ke difficulty ni iya, maybe hau atrasa itu anja hau ni studio tambah hari baknar tulu ni memang importante mo saula beli halau ida liu ida, maybe hoto tu importante. Tambah ni mak atu dia hanu sabo hau atrasa itu hau ni studio, maybe hau beli konsegar mata dunia. Fica só em senhora Ana ter me na cata e as dificuldades a nessa moça a nessa ina funcionário público depois quando vai estudar minha sem mais sair a nessa motivação bem mais suporta 100% da senhora Ana minha carreira. Dia é mano bem mais a nessa motiva há uma caminha line há nina ama não há nina ansira não moço colega será balu. Hari kono ba motivasyon durante ni, sino maka saya nesa. Valor importante ni ba maka formativa ba senyora ho di del suceso no remate estudo ya area sistema gobernasyon ni rasi. Valor ni ba maka nesa hau futi mak ne tam haya familia, asinte kata hau ting iskola i momento na ba tamba hau musi uambara, asinte kata ba futuro ni sira ho tutu se persisa hau. Okay, dia. Tava né família importante ter os pais na carreira e ter área de estudo e depois o ansira sira uma saia nessa autor bem importante ter os pais na carreira. Obrigada para a experiência de estudo no mesmo que a senhora Ana faz numa tenha feito mal que seja roto. E aí pelas pessoas de MTV e nem que experiência de estudo no mesmo que a senhora Ana faz numa ita roto me liga tenha feito mal que seja roto, mas que a sua dificuldade é área de estudo tamanho aí nível estudo universitário em Nian, mas ela está com a senhora senhora Ana, que na parte em continuar no estudo, mas que Nia, hari ou não macaim antes Nia halau no estudo de Indonésia. Também, ita sei, tamo bem segmento segundo Nia, segmento segundo Nia, que sabe dar ali, cliente então, quando a carreira profissional da senhora Ana, assim. Também, o telespectador de GMN TV, que está acessando a televisão, canal GMN, ita sei, barreia muito publicidade e valor. Hi, sweet couple. Yo fina samali dene. Kita halua akompanya na fatin programa Love History.
kusiao. Thank you besi kusiao. Sina fatin mesi kumara mak bolo na. Ting ser fahe malo na ba na. Telespectadores de MTV, que les quieres hablar a mí, el programa FETO IHA KAREIRA. La parte en mucho con la señora Ana Gama da Costa Lobo, mujer empresaria y área catrina. Y la señora Ana, ¿le describe tu tamaño de segmento segundo con la experiencia profesional de sí, señora Ana? ¿Le describe tu señora Ana, Rafa, en remate de estudiar y a área e a nível de ensino superior e a área econômica do sistema de governação minha, foi ainda nem, senhora Ana, qual é o serviço e a área de serviço? Qual é o tempo de ocupação na Indonésia? Qual é o serviço e a canto e na canto Wali Kota? Indonésia? Sim, Indonésia, tempo Indonésia. Mas antes ainda nem, fomos serviço ulu, nessa funcionária casual, nessa tempo, e a Indonésia de honorar e a dinas que rotana. Depois, a minha evacua vai a Cupang, a consegue a tan colocação e a dinas pendidicam e a wali kota. Então, e a 2000 e 2000, depois a minha já fez mais e a Itanerain. Depois, então, e a Ita Ukuang, a Mahira Hauto na e a Itanerain, a ajuda a minha cunhada e da momento na ba, minha mos loca e restaurante e da restaurante na Narang, restaurante Sol Nascente, a Ita na ba, a ajuda a minha cunhada né. E sambil hamus haremos baga na BM loke kari tau aproveita hodi apply mos me be momento ba ho consegue duni ya tempo na ba ho consegue duni serviço ya fatin hira keras ya agency internasional anesa IRC ya NGO balu anesa Oxfam Australia nomos ya yuan HCR me be ho sindi katak serviço sene ho bele serviço mas ho sindi ladu amang ho sindi sa ladu amang tambah kari ke momen tu servisu hamnya ne ba mai poho barak liu antau ah in momen tu ba sinti ka halu adu satisfied tu servisu ne mas ke fulan fulan hau simula osang simula osang tapi hau sinti la nun content tambah hau tinggi ba poho tu mesti barak la rumah bahira hau tu na ya poho da rumah pasa pintu ya poho ni wan sel mora sinti ran sa antai momen tu da hau decide kata hau tinggi hucik servisu serne i hau halau hani bidan esa vida empresarial. Antai momento no bajo coco ona hari haunia companhia ida onara visio de uni pessoal. Tam sama kau au futi nara ina ne, tam nara ina ne yani ne signifikante ne ya. Visio de ne kata buat ne bema kita halo servisu toto ne bema kita halo ya tani muris lolorong ida ne para hahi no hanai maromaki. Antai momento no bajo coco tau tia nara ina ne. E nara ndenemos ha uzat te agora e hani negocio ne nara ndenemos ha uzat te agora antau nara ndene ha tau na parte ate agora hani negocio ne sai sucesu e momento na ba au loketia e momento na ba CEO diretora ba companhia ne makaurasi que coi senhora tem com novo sucesso dele faz todo o benefício potencial se é sucesso que a chave importante de ser sucesso nisso bahau agora tem bem muito bahau durante tempo né mané primeiro kita tem que focus bahira kulit halau na serviço rumah serviço da nego tu tia mas kita pin bela bahal para serviço selo lahan sa bapan yang kari yang serviço da nego sira koto kita halau pin para serviço selo kini yang sebutir kari koto tu terbangkalai tapi segundo kita tem que aprender. Kita boleh matenya tu yang lebih. Kita tengok koko na fatin. Kita tengok aprende na fatin. Terus bahau tersiru. Kita tengok tekun. Kita ni maka buat tulon ni maka guru yang boleh sukses. Tiada gora. Ia. Ia kan soalnya senyora dia nak kata servisu mesti yang sensi internasional. Kamu sama kerakili empresa kono baki trim ini. Razam tambah seda. Kamu dah ni ansah hobi dia ke? Sim. Kamu sama kau kuti hal ini studi hati sains governasi mana se ilmu pemerintah, mai be hal bela suksesu, halnya negosi dah agora ne, tambah, primero hal uza prinsip lini by doing, kata hal koko kosi halo, jadi hal bahira hal se joven,
hose hela hau mina ama, hau ajuda hami ina, prepara hahang, hau mina ama sira, da rumah hau rasik mateng. Sem esposa, mas cita sempre, papai entende, então a sira lá. Depois de hau cabentia, vamos ter que, obrigação, elas têm que, mas obrigação. Sim, obrigação. Hahang, hau na cabe, não hau nenhuma sira, e hau mos, pouco na fata enrola livro, sira, com a Catarina, com a hahang, hau lê e hau pratica. Então aprender assim. Sim, aprender assim. Depois vamos ter uns cursos balu e agora o tempo na bem mecanismo gratuita internet botou tudo e anda ba. Cara aprender ser ali botou tudo e anda ba. Nego aprender livro sobre isso. E a cara quando da empresa e a área que tinha um estado dificuldade mesmo a senhora Ana Hasuru durante. Ela só menciona até na kata how thank you, how thank you for having tempo, thank you manager having tempo ba. Kenar, nabi masihan. Kenar nuda, peng. Kenar nuda ina, nuda negosianti. Kan, dia hau tinggi faham ni sama be. Hau tekankan yang buat ruade. Buat nabi mak important liu hau tinggi halau. Buat nabi emergency liu hau tinggi halau. Dia kau insinyur anu mas kuliah kau napa tarik liu kau napa empresa yare ketrinya. Unsa aktiviti fora husirane. Ia kelak aktiviti sil sel. Ia aktiviti si bara. Tambah amin nuda be empresaria ne. Amin lo servis ba katrindi. Hamos ya familiar itu angho konstruksaun. Hanya hau itu berdian kata empresaria ni los punya agora. Ya tempo Indonesia keras haus kartana servisu ansane. So ke ya tempo Indonesia ni hau nudar fungsinari publika antang hau labele langsung sai direktora ba ya kompanya ida. Maybe momentin ba hau uzafala hanya prima ida. Maksaya hanya sang direktora bahawa ni kompanya. Momentin ba hanya kompanya dalam kompanya Vida. Ini ba amit terjun tu na iha servis paru. Nasa halu uma, nasa uma agora darau iha tempo Indonesia ni amit halu mus uma iha fatih iha tasitulu na ba. Nasa husi 13 distritu amit mus konsegan na halu uma iha na ba. Jadi servisu hami ini los katerindit, maybe hamus ya servisu silo tu berhalang sa supply rumah he tanten dari supply, hau beli. Alain de servisu ya kalau kita dari silo kan saya tempo libre. Ah ya tempo libre, ami iha, misalnya tempo libre, hau hami familia senene dari rumah ami buka mesan sa tama hamus taman iha grupu rasau, sang karismatiku dari rumah he tempo libre liu ami bolu malu, kumbida ami grupu sira ami mereza hamu tu ki umat dane. Ya tempo libre selutan hanesa ami piknik hamu tu. Ya tempo libre selutan dari rumah sa ami baru kena hanya uma antara ami pun bida malu buka restoran di rumah ami hang hamu tu kena ba. Dia terus tambah wanjiri tahu servisu barak kita ite ya okupasan udah mau barak kita mesti perlu tempo di refresh eh. Ya. Refresh tinya kekuta kodi itu bela halal servisu baru mesti botot bela dia. Dia kalau seperti orang zaman TV dan nama kahani dari dia senyara ana iya ni ni karier profesional ni yang di rumah itu sebab husu kian letang kono bas senyara ana ni familia rasi. Tama ne Khusus bahawa kalau seperti Jemeng TV serhatu, kita sesang mesti kenal televisyen Jemeng, firma itu sebenarnya hari yang mutu kau bisa dari balon firma. E aquelas patrulhas de mente, filha que as falou a mim, é o programa FETO IHA KAREIRA, na parte em amuto com a senhora Ana. E aqui esse momento de mim, então se barro se quer enlitar com a família com a senhora Ana. Também é diretamente a Uda Dalí com a senhora Ana. E a senhora Ana, ela descreve então com a família com a senhora Ana, e a mão ali em amuto queira, e a senhora Ana, o ambadahira, e depois a senhora Ana tinha uma caindasi. E a Uda Dalí com a família bot, a mim amuto com 11 pessoas, FETO... 6 pessoas e mais 5 pessoas. E hau uang badalah itu. E hau rasik, hau ni uang, nain walu. E hau hakiak tu, hau ni primu dan ni uang. Nebe siramu tuk nain sia. Nebe FETO nain lima, mana nain hat. E siram nain tulu servisu tu ona, sir siruk se sekolah. E agora dah tahu, hau ni bi uang hamu tuk nain itu. Wow, parabéns, estamos vindo, não vemos boa TV. Sim. E a senhora Ana, ela teve um toque, onde a senhora Ana é uma empresária e estamos pelo dia em que aqui dentro, essa serviço é mesmo ocupado TV, mas a senhora Ana, ela faz tempo de serviço na nossa família. E a senhora Ana, ela menciona, ela tem que
buka tempo hau tinggi for hau nya tempo tinggi fahe ba ya hanya kena hasira hanesang feng hanesang ina hanesang negosiantika empresaria mas ke difícil maybe hau sempre aproveita tempo hodi hamutu kosira menghira ami hang hamutu la rumah ami reza hamutu. Jadi tempo lebih mak ami hang hamutuk nemak bahau ne tempo lebih importante habela hamutuk hauni uan sira bahane kabe da rumah ho sublinya sublinya sene be mak ele umalara na ya tempo da nemak ami hakara hato bot rumah basira ne tempo lebih importante menemos bahira ami reza hamutuk ami share buat palu hina ba di pu reza da rumah ami le bibli hamutuk di pu ami share hamutuk de coração mas maromak sempre hamutuk ito on hire ito halal ten carreira o insight do sucesso e da carreira, mas família era assim. Também a senhora Ana, mas faz no tempo de atividades para a família, para o serviço. O insight e o tempo livre, né? Dedicação seria dito, mas a senhora Ana atuou ou ansia. Sim. Mas era com o tempo livre, né? Dar uma amihalo plano, ami piknik hamutu. É uma dia piknik rohani, dar uma amihalo piknik rohani. Piknik rohani é essa dar uma ami ba piknik, ami belba tasi, hari stasi, mas be molak atu ami hari stasi, ami reza hamutu telai. Tapi dar uma amihalamos viajeng, é? Viajeng se ami a tempo de bem livre de tebes, amihalo viajeng fora de Dili. Dar uma amimos baia herana ba, kebetulan amimos hakia karau, amimos ya tos balina ba. Dar uma ya tempo livre, né? Ami uza bahari ami aihun sira ami aiwan serba mak ami kuda hena ba darum ami bahen ba ami teng halimar hena ba to kala mak ya ami fila ida ne mak tempo liver be mak ami familia uza si wan hire te servisu bar gitu mas teng pai tempo mas ba familia atu nuni te bele refresh te nia no ite na kukuta kon hire te ilo falo bitene servisu bele la o dia sim ne lo sim a dia onsa senhora Ana, minha mensagem vai ter que tomar a luxíria, não é que agora assiste ao programa FETO IHA KAREIRA, não é assim? E a minha mensagem vai ter que tomar a luxíria, mas não é. Ita nerico soy, la os osan. Ita nerico soy, mas relação. Mas vai ter que tomar a luxíria, ita hadia, ita na relação, com a Roma. Hadia, ita na relação, com a minha família. Ita ne kaben, ita ne uansira. Ita tenta hadia, ita na relação, com a minha benusira. Los. Relação hirakne bahira itakar khadia itana relação hirakne ita precisa mos osang tambane osang la os diabo ba ita osang mos la os maromak ba ita ita buka osang odi lori ita basically tamba maroma oke dia antes ta tama ba antes ta taka ba segmento de ne akara kos atu suba senhora Ana bel tene tog parte negativa no mais positivo se tinha ainda nem melhor me liu a senhora Ana assim sim da hora se a parte positivo magne a senti orgulho contente tamba e tinha ainda nem e a família balu maka sira nak sobo sira fahe malu e tinha bara mas bem tinha ainda nem sira pele hamutu pila fale agora e a parte negativa nebe mak usi hora se kata COVID-19 nebe mak halo ita ne setor tutu parado ele setor privado sira edukasao parado tebes sim ne for impacto negativo tebes vai tenha nação dia unsa desejo se senhora Ana vai ter em conta mas agora ita tamo ne fulano dezembro ita simona zus ne vem a catu vez que maio na ita e depois unsa desejo vai ter em forma sim e a honey desejo ba ina dane liluba ya kosukuana be mak ita to prepara to simu lihu si kosukuana dane ita hadiana pati ita na rasang hanso ya dia na rasang maroma ito bukan pati kriya amizadi ita na familia kita ni umalara no mos kriya mos amizadi ita na sang dia kau representa usi onsira na insia hau ta kara kulintong kona ba sa ida mak durante valor sa ida mak durante hau dar on hetang si ina amang liliu hanimai dia kiane hau tu kulia kona ba aspeto rua primeiro o insa hau istru sa aspeto mundunian no insa hau istru sa aspeto maromak ni aspeto spiritual jadi aspeto mundunian hau tare kata main emai dan bemak servisu makas serviço macaxe tebes e nia serviço e a nia profissional kata wanira nia investe a catering service nia benar serviço ho fuan ho larang
nia la senti koleng i durante buat memak durante hawa prende mak ni nia nunca mais atu mengelu meski nia sur dificuldades ni memak barak tebes ia ia ni nia noin ia ni nia area mebe hansani wangira hawa reu si main dan ni hawa tene kata nia inspira tebes hau atu hakarak sai eman bemak hanesa main o dia kutang main jadi kuliah kon ba aspeto espiritual meski main sibuk tebes ia ni area o sai hanesa empresaria nia la hari edit kono bai dane mebe nia na fatin buka tempo atak basic amba maromak tamba nia hatene kata wengira itak basic amba maromak kusin bai te hetang grasa no grasa irak ne maka mengalir o grasa irak ne mak tu mai ai tenem preza tenem preza mak wengira tu mai tenem preza tenem preza dane sai furak sai na roma no sai example bai empresa sira selu kata wengira ita involve ita ni empresa ita ni bisnis ya maromak disitulah maromak akan tambahkan akan harai kerasa, harai doming, harai pas. Tamani how to dianet katak. Buat memang durante ami uan sira aprendus yang menyemain katak. Osang la importante, mai be relasau mai importante. No relasau ni memang durante ita, ho ita ni maroma, ho ita ni maluk, ita kria, relasau hirak ni hamusu osang. Tamo hira ita tu hetang osang la osita tur-tur heto osang maybe ita thank you at least ita ba komunika ba interak ba ho ema sira selu ho rene ho ita ni relasau ida ni bela hamosu osang osang dan memang bela basic belori ita basic ang li tamo maromak tamo ida ni mak how to dia net katak main sa hene sang feto inspira inspira dora dan memang na fatu inspira ami wan sira atu nak fatu hakas ang no liliu involve aktividade ho totu ho maromak no tau maromak sentru da vida ba mini moris ami familia Lobo e Batista o hin loron aproveita mos biba ainda né biba pana ki dané ana cara a to a minha boas festas do Santo Natal 25 de dezembro de 2021 e feliz ano novo 2022 pa povo toma raido em Timor Leste nam cara lemo ia mundo rai clara e liu liu ba colega Sira, amigo Sira, neve horas ne dedica ni a ia vida empresarial. Dia que telespectador de GMN TV e dan nema kano da galia o senhor Ana kono bani familia e ia segmento primeiro o itareona kono ba experiência estudo e segmento segundo itareona kono ba experiência profissional o senhor Ana experiência nema ma kafura que teve nema ma pai o no si senhor Ana mas que arei no ma kain antes ala un estudi en nivel universitario mai bine ko oko ma fati o di continuo nia estudo no remate ni estudi e kushmai bel sucesso ni carreira ni dar empresari Eric Catrinha. Hau Marcia Simenes, no nosso equipa na BMX Serviço ao Mútuo. Alô a todos, boas festas de Santo Natal e feliz Ano Novo. E Deus!